Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иригъэжьа проектым къыпыдощэ. Тхылъым пщӏэ хуэзыщӏ, тхылъ фӏыуэ зылъагъухэр мы нэтыным къызэрыхэтшэным иужь диту дыкъокӏуэкӏ икӏи нобэ къедгъэблэгъа гупри абыхэм языхэзщ. Бахъсэн щӏыналъэм и Кавказ цӏыхубэ уэрэджыӏакӏуэ гупым хэтхэу Щхьэгъум Борис, Батет Мухьэмэд, Къущхьэ Заурбэч, Жылау Арсен сымэ. Мыхэр нэхъ лейуэ къыщӏедгъэблэгъам мы нэтыным зы щхьэусыгъуэ иӏэщ. Адыгэ уэрэдыжьхэр ягу я псэм хэлъу жаӏэ къудей мыхъуу, лъэпкъым фӏы и лъэныкъуэкӏэ къыпегъуэкӏын ӏуэхуфӏ куэд зылэжь защӏэщ мыхэр. Нэхъыбэуи нобэ зи гугъу тщӏыну тхыгъэр Нало Заур и Гъукӏэкъуэм и лӏыгъэ закъуэ жыхуиӏэ ӏуэтэжыра. Дэ сыт щыгъуи къыдэплъхэм зи гугъу тщӏыр къагурыӏуэн хуэдэу, ӏуэтэжыр зытеухуар кӏэщӏу къэтӏуатэ ди хабзэщ нэтыным и пэщӏэдзэм дей. Кӏэщӏу ӏуэтэжыр зытеухуар къыдэдаӏуэхэм къагурызгъэӏуэнщи, адыгэ щӏалэ зэпэщ Албэч Нало Заур зыфӏищар хьэщӏапӏэ щыӏауэ и малъхъэм дей къэкӏуэжу, псы ӏуфэ дей зигъэпсэхуну къэувыӏауэ гу лъетэ зы къэзакъ щӏалэ шы дэгъуэ, шы дахэ езыр зыщӏэхъуэпсым хуэдэ псафэ къишауэ. Ехъуэпсэщати, езыр зытесри мыӏейрэ пэт абы ехъуэпсати, япэщӏыкӏэ елъэӏуа къызэщэ жери. Ауэ къэзакъ щӏалэм шыр кърищэн идакъым. Апхуэдэу щыхъум, щӏалэм а щӏыпӏэм зыкъринэри, жэщ зигъэхъури, шыр къидыгъуну къэзакъ щӏалэм я унэм екӏуэлӏащ. Быдэу гъэбыдауэ къыщӏэкӏа шэщым и бжэр. ӏункӏыбзэ къэбышхуэ фӏэлът. Кӏуапӏэ щимыгъуэтым, и къамэр кърихри, сэхыр щӏитӏыкӏыу щӏидза. Къитӏурэ унэр зейхэми зыгуэр зыхащӏэри къыщӏэкӏащ, нэбгъузкӏэ къелъагъу, фочыр къытраубыдауэ лӏитӏ щытщ. Итӏани гупсысэ иӏэт щӏалэми, ину зигъэхъеякъым, а ищӏэр пищэт адэкӏэ. Абы хуэзэу ӏейуэ къыхэшхыкӏат и пщэри, мис абдей икӏи щытыкӏэр зэрыгузэвэгъуэр къыбгурыӏуэу, ауэ икӏи уигъэдыхьэшхыу Заур и тхэкӏэм и дахагъэр къыхощ хуабжьу. Дэӏэбеймэ, фоч къищтэну, кӏэрахъуэ къыдихыну дэӏэбейуэ къащыхъуу къеуэнкӏэ хъунути, тӏахъуурэ дэкӏуейри, ауэ икӏи ар къигъэсэбэпри, псынщӏэу и фочри кърихри, мо къытезыгъэпсаитӏым я лъабжьэм щигъэуа. Мохэри щтэри, фочыр хыфӏадзэри щӏэпхъуэжа, къаӏэпыхури щӏэпхъуэжащ, езыр я хадэм илъэда. Дауи, фочыуэ макъ щыщыӏакӏэ хьэблэри къызэхуэсащ, гъунэгъухэр къекӏуэлӏащ, къалъыхъуэ хадэр щӏащыкӏ. Ауэ щӏалэр къэб тхьэмпэшхуэхэм зыщӏигъэпщкӏуати, ягу къэкӏакъым ар абы щыӏэнкӏэ хъуну. Хьэжэпхъажэр зэ зэтеувыӏа нэужькӏэ, я хадэгъунэм пхъэ щызэтелъти, пщыурэ абы зыщигъэпщкӏури нэху къыщекӏащ. Махуэм и нэӏэ тригъэтурэ къилъэгъуа шыр я щӏалэ нэхъыщӏэм псафэ зэришар, нэхъыжьыр шэщым щӏыхьэу шхалъэм мэкъу зэрыдилъхьар. Зыщӏигъэхуащ абдей бжэр ӏухауэ зригъэгъуэтри, мо шыр къэкӏуэжыхункӏэ ӏухауэ щытынути. Къэсыжщ, къыщӏаутӏыпщхьэжщ шыр икӏи бжэр къагъэбыдэжащ, езыри зыхуейр арати, мафӏэс къыщигъэхъуащ а шэщым. Шыр къегъэлын хуейтэкъэ, абы ещхьыркъэпсу цӏыхур къызэхуэжэсащ. Шыр къегъэлын хуейщ, исхьэнущ, жари бжэр ӏуахащ, езыри шым зэрытесу къыдэцӏэфтри, пхъэр къыкӏэлъыжэми къакӏэлъыщӏэмыхьэу яӏэщӏэкӏри и унэ екӏуэлӏэжа. Адэкӏэ и адэм абы къихуа шыр щилъагъум, мыр дэнэ къипха, щыжиӏэм, Жейкъалэ къисхуащ, жиӏа. Лӏо, си щӏалэр уэркъ щауэ ухъуауэра? жери и ӏэ щӏыӏумкӏэ и къуэм и ӏупэм еуащ. Щӏалэм и напэр иубыдыжа фӏэкӏа, зыкӏи икӏи къыпэпсэлъакъым, зыкӏи зыкъригъэщӏакъым. ӏэбжьанэфӏейуэ упсэу, ӏэбжьанэфӏеягъэкӏэ упсэуну гурылъ пщӏауэра? жери къоупщӏ. Сытми, адэм и унафэкӏэ щӏалэм шыр зейм дей къишэжын хуей мэхъу. Абы и щӏыӏукӏэ къамэ дыжьынкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ, Саур теутхауэ кърет мыр схуетыж шыр зейм, жери. Укӏыту, сылӏамэ нэхъ къэсщтэнт, сынывэдыгъуати, мыр къыфхуэсшэжащ, жысӏэу пщӏантӏэм сыдыхьа нэхърэ, жиӏэурэ къешэж, иретыж. Тӏэкӏу зыкъыхузэкӏэщӏашами, щӏалэр абы къелащ. Унагъуэм и нэхъыжьым иригъэблэгъащ, щӏишащ. Къамэр хуригъэхьар щилъагъум, уи адэр ӏэпщӏэлъапщӏэщ, лӏыфӏуи къыщӏэкӏынщ, къыжреӏэ. Иджы икӏэ дыдэм де Албэчым ныбжь зиӏэ лӏы ныбжьым иту къыщӏэкӏынщи, хъыбар яӏуэтэжу ирихьэлӏэмэ, сэри си щӏалэгъуэм зы лӏыгъэ закъуэ зесхьат, жери и пащӏэкӏэ щӏогуфӏыкӏ, жи. А шыр ишу зейм иритыжу къэкӏуэжа нэужькӏэ, Щыдэкӏым щыгъуэ иригъэупса пащӏэм теухуауэ и адэм къыжреӏэ, мис иджы хъунщ пащӏэ бгъэкӏмикӏ, жери. Мис апхуэдэу бгъэщӏэгъуэну куэд хэлъу апхуэдэ ӏуэтэжщ. Кхъа, емыкӏу сщывмыщӏауэ, абы сыщӏэмыупщӏэу хъунукъым. Пащӏэ зыгъэкӏ мыбдеж щысщ, аращ щӏыжысӏэр. Пащӏэм теухуа ӏуэхугъуэщ къызэрыригъажьэри мы ӏуэтэж кӏэщӏ цӏыкӏур. Къарэлъакъуэхум тест, жи щӏалэр и малъхъэм дей къокӏыжри. И пащӏэр щӏиӏуантӏэу, а и пащӏэ щӏэӏуэнтӏар зэрытетыр Лӏыхъужьыгъэм и нэщэнэ зыгуэру къилъытэу, пащӏэ зыгъэкӏым, пащӏэ щӏигъэкӏым зы щхьэусыгъуэ гуэрэ иӏэу урегъэгупсысри, ар пэж? Пащӏэ зыгъэкӏхэра сызэупщӏыр? Зытес шым нэхърэ нэхъ щыгуфӏыкӏт, жи ар. Нтӏэ, а и пащӏэм нэхъ щыгуфӏыкӏт пэж дыдэу зытес шым нэхърэ. Ар къапщу щытымэ, уже лӏыпӏэ иуващ жаӏэурэ, пащӏэ-жьакӏэ зыщӏыхьащ жаӏэу щытымэ, лӏыпӏэ иуващ жыхуаӏэ щӏыкӏэу, мис апхуэдэу а и пащӏэр игъэкӏауэрат езым уже къапщу щытымэ, зигъэлӏу, уже сызэрыхъун сыхъуа сэ иджы дяпэ си си ӏуэхур щысщӏэнур жиӏэу, мис апхуэдэу а и пащӏэр игъэкӏауэ абы щыгуфӏыкӏыурат. Ауэ Фэ щӏэвгъэкӏыр сэ, фэ щӏэвгъэкӏыр. Ауэ Дэ уже ныбжь диӏэщи, дгъэкӏми мэхъу, лӏыгъэ зедмыхьэми ныбжь диӏэ. Шы къэтхуар къытхуагъэгъуауэ догъэкӏ. Лӏыгъэри лъэхъэнэм елъытащ. Нтӏэ. Адыгэм хабзэ яӏам и кӏуэдыкӏ. И адэр псэууэ пащӏэ ягъэкӏыу щытакъым. И адэ зекӏуэу пащӏэ теттэкъым и къуэм, апхуэдэ ӏуэхугъуи щыӏа. Зэман. Зэманыр зэрекӏуэкӏым теухуауэ щытщ пащӏэм и ӏуэхурикӏ къапщтэмэ. И адэм щымыукӏыту пащӏэ щхьэ тет абы жаӏэу ауэдэ ӏуэхугъуэхэри щыӏа. Цӏыху къэсхункӏэ я пащӏэ-жьакӏэ зэрыкӏыр зыхуэдэӏым, абы и зыхуэмыдэныгъэм и адэм нэхърэ и къуэм нэхъ пащӏэшхуэ къытекӏэнкӏэрэ хъун. Нэхъ фэ тет, нэхъ лӏыгъэ, нэхъ лӏыгъэ иӏэ хуэдэу хъункӏэрэ хъун. Мис а унафэм и ткӏиягъым, адыгэ хабзэм и къабзагъэм теухуауэрэ щытщ абы пащӏэм и ӏуэхури. Итӏанэ а пащӏэ-жьакӏэм теухуауэ жыпӏэнущи, адыгэм яӏащ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ пащӏэ жаӏэу, пащӏэм и закъуэу. Жьакӏэ темыту. Итӏанэ пащӏэ-жьакӏэ жиӏэу щыта. Пащӏэри жьакӏэри тету. Ауэ пащӏэ темыту жьакӏэ къудей ахуэдэ адыгэм яӏакъым. Иджысту къапщу щытымэ, иджысту куэдым ахуэдэу зэрахьэ. Ауэ ахуэдэ щыӏакъым адыгэхэм дей. Ар дунейм тетщ зи фащэ. А дунейм тетар зи фащэм зрырехьэ. Щхьэж къэс Тхьэм къритауэ фащэ иӏэщ, псэупӏэ иӏэщ, псэукӏэ иӏэщ, бзэ иӏэщ. Мы дунейм теткъым нэхъапэ Тхьэм къритар цӏыхум ихъумэн нэхърэ нэхъапэ. Япэ щӏыкӏэ ууейр, итӏанэ нэгъуэщӏ бгъэлъапӏэми, нэгъуэщӏ зепхьэфми хъарзынэ. Ауэ ууейр зумыхьэж. Нэгъуэщӏым ей зэи пхузехьэнукъым, зехьаи хъунукъым. Ауэдэ ар зэрыщытыр. Япэ щӏыкӏэ ууейр уэ къыпхуигъэщӏауэ щытыр, уэ узыщӏапӏыкӏа ӏуэху, ар нэхъ епхауэ щытщ цӏыхум. Пащӏэри дэ ди адэм жиӏэжу зэхэсха. Сыцӏыкӏуу тхьэкӏумакӏэм дэзыупщӏи щыӏа. Пащӏэ хуэдэурэ щыта. Пащӏэм и ӏуэхур псоми зыхуэдэу къехъулӏэкъым ар. Ауэ сыт хуэдэ щӏалэ танэми и пащӏэ жьакӏэ щыщӏэмыувэ зэманым егъэлеяуэ фӏэфӏу щытщ ар. Мис апхуэдэ ӏуэхугъуэрэ щытт, ар абы дауи ирипагэт, иригушхуэт. Лӏыпӏэ соувэ, лӏыпӏэ ситщ. Лӏыпӏэ иуват ар шэч зыхэмылъ, шым щехъуэпсакӏэ. Шым ехъуэпсам и мызакъуэу сыт хуэдэ гугъуехь абы пымылъамэ, щӏы пцӏанэм щылъа ар. Жэщ махуэр абы щигъэкӏуа абы, дауэду хъуами. Абы и щӏыӏужкӏэ лӏым шэщым къыщӏидза ар. Шэщ кӏуэцӏым щӏэту и бгым щӏипха шхуэр сыту куэд пыщӏа абы. Ар пщӏыхелъхьэ пщӏэгъуалэ зэхъуэпсам. Абы мэшэс. Абы шэсын ипэкӏэ къыщӏоӏэбыкӏри бгъэн тепӏар игъэсу. Шэщым и кӏэмкӏэ макӏуэри. Нтӏэ, и кӏапэмкӏэ къыщыщӏедзэри, абыкӏэ щыщӏедзэ накӏуэри, бгъэныщхьэм куэдрэ щӏэнэн къэрэкъурэщ, къамылщ, гъуар. Мэскъалкӏэ зыщӏещтэ нафӏэ. Аращи, губзыгъэу егупсыса бжэм пэжыжьэу, нэхъ пэжыжьэхукӏэ нэхъыфӏу, ари нафӏэшхуэ хъуху, къуажэр къэнэхухукӏэ къащӏакъым плъагъурэ. Бжэр зэрыӏуахыу къыщӏиудын хуэдэу. Гъэнщӏа мы хъыбарыр хьэлэмэтурэ гъэнщӏа. Уеплъамэ хъыбарыр кӏэщӏу, куэд къыздиубыду ауэдэу щыт. Куэд хэлъщ. Ар и лъэнкӏапӏэ сытхэм щыщӏедзэ абы занщӏэу кӏэнтӏыӏушхэм дей етӏэхъу. Лъэнкӏапӏэм дей щыщӏедзэ, лъэгуажьэхэм дей щыщӏедзэри хуэм цӏыкӏуурэ дэкӏуейуэрэ шэч иригъэщӏу. Къехъулӏа, къехъулӏа сытри къехъулӏа, гу кӏуэцӏылът, акъыл бгъэдэлът, теухуауэ щытт. Гум и закъуэкъым цӏыхум иӏэн хуейр, акъыл имыӏэмэ, хэлъэдэну. Егъэлеяуэ хэхуэныгъэшхуэ хэлъщ абы. Ар щӏэптӏыкӏ пэтрэ, сэхыр къыхэпчыну щӏэптӏыкӏ пэтрэ къэзакъитӏым фочыр къыптрагъэпщауэ, абы ар умылъагъу нэпцӏ зыпщӏын жыхуэпӏэр лӏыгъэшхуэ. Ар имылъэгъуауэ зещӏэрэ, а нетӏэ зэрыжыпӏам хуэдэу, модурэ, моду итӏанэми цӏыхугъэшхуэ хэлъщ. Къэтӏахъурэ къэтӏахъурэ а кӏэрахъуэр дэлъым нэскӏэ мэӏэбэрэми, и лъабжьэм щӏэуэрэ езыхьэм еуэ. Фочыр къыптрагъэпщауэ абы и лъабжьэм сыщӏэуэнкӏи згъэщтэн жыпӏар уи щхьэм къэкӏынар цӏыхугъэшхуэ. Сэ схузэфӏэмыкӏыну ар фочыр къыщысубыдакӏэ сеуэнкӏэрэ хъуну абы. Ар акъылыншагъэурэ мобы ищӏар Е мыр къызэуэн, е сэ сеуэн жыпӏэрэ уеуэну. Уэ къуагъэпщамэ абы уегупсысу. Абы хъыжьэмэ, хъыжьэм гупсысэшхуэ иӏэ. И хъыжьагъым теухуа цӏыху къэсхункӏэ и зэфӏэкӏыр зэрыщытыр. Хъыжьэр нэхъ тегушхуэгъуафӏэ щхьэ? Хъыжьэр куэдрэ гупсысэ. Гупсысэм зыщӏищтэкъым, зыщӏиубыдауэ щыткъым. Абы и гум къихьар мо гушхуэ кӏуэцӏылъмэ, ар зэфӏэкӏын хуейуэ нэхъ треухуэ. Аращи, мис а хъыжьагъэ егъэлеяри кӏэра. Цӏыхур уэ зэпӏэзэрыту и акъыл зэпхауэ щытмэ, хуосакъ дауэду хъууэ щытми. Мы ӏуэтэжымкӏэ къэдгъэзэжу щытмэ, ӏуэтэжым езым и фӏэщыгъэм къызэрыхэщи, лӏыгъэ, лӏыгъэ закъуэ, жеӏэ. Гъэщӏэгъуэнӏа, ипэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс ущыпхырыджыкӏ гу лъыботэ езы Албэч. Иджы ара сэ си лӏыгъэр здынэсыр, жеӏэ. Шыр Бжейкъалэ щыдешэж, жи. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, дэ и кӏыхьагъкӏэ мы Албэч и ӏуэхум лӏыгъэ хыдолъагъуэ, ауэ езы Албэч мо Бжейкъалэ къидыгъуа шыр зэрыдишэжыра нэхъыбэу лӏыгъэ зыхилъагъуэр, хьэмэрэ апхуэдизу сылӏыгъэншэ иджы сэ щӏыжиӏэр зызэриумысыжын хуей хъура лӏыгъэ зыхилъагъуэр? Уи щыуагъэри плъагъужу щытми, Уи щыуагъэр наӏуэ къызэрыпщӏыр, нтӏэ, уэ езым наӏуэ къэпщӏыжыныр ар лӏыгъэщ. Арауэ пӏэрэ абы зытригъащӏэр жызори? Шым ехъуэпсащ ар япэ дыдэрауэ. Адыгэлӏ шы емыхъуэпсэнкӏэ ӏэмал иӏэ. А шы зэхъуэпсар зэримейр ещӏэ, фӏы дыдэу, едыгъуэми зэрымыхъарзынэр къыгуроӏуэ, дауикӏ, адыгэ щӏалэм. Ауэ ехъуэпсар цӏыху хуэдэу икӏи лӏы хуэдэу икӏи зыӏэригъэхьэфам ар. Ауэ мыдей щыт езы къэзакъ дыдэхэм ягъэщӏэгъуэжащи, мыбы и акъыл тэмэм хъунукъым. Къыщишэжакӏэ. Иджы дыгъуауэ иджы къишэжа. Мыр ар сыт хуэдэ гугъуехькӏэ абы къазэрыӏэщӏигъэкӏар? Къэзакъ щӏалэм и ӏэр щиубыдар-щэ? Уригушхуэну акъыл зыбгъэдэлъ щӏалэ жан, гу зыбгъэдэлъ щӏалэ жан Албэч. Иджы апхуэдэу къигъэкӏуащ, игъакӏуи иригъэшэжащ щхьэжи, ар къэкӏуэжыхукӏэ пэплъащ жыгузэф. Япэм цӏыхухэр я быным апхуэдэу щысхьу щытакъым иджысту хуэдэу. Е къану яту, сыту, мис апхуэдэу лӏы къыхэкӏын щхьа. Дауэ щымытми, сэ адэр хуэгузавэт. Ежьар ар къэкӏуэжыхукӏэ абы мис иджы и гум жьы дихужащ, щижыжу щыслъагъум, жери апхуэдэ хэтщ. Къамэ иригъэхьам теухуауэ иджысту сыныфэдаӏуэрэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил жиӏэжауэ щыта зы ӏуэху. Фэри зэхэфхагъэнщ, ар интернетым илъщ. Щӏалэ цӏыкӏуу, сабийуэ, езым зэрыжиӏэжымкӏэ, пщӏантӏэм къыдэжри, а жэрыжэм зэрытету я гъунэгъум къыдэкӏауэ щыт лӏыжьым фӏэхъус ирихри блэжащ къызэтемыувыӏэу. Еджэри къригъэгъэзэжри лӏыжьым мо щӏалэ цӏыкӏум и ӏэ лъэныкъуэр и бгым ирипхащ и жыпым кӏапсэ цӏыкӏу кърихри. Кӏуэжи, мыр сэ зэрысщӏар уи анэм жеӏэж, жери. Къэкӏуэжри, здэкӏуэм нэмысу къызэригъэзэжар анэми къыгурыӏуати, къэхъуар сыт щыжиӏэм, сщӏэкъым, моду къысищӏащ мобы, жери. И анэм къыгурыӏуащ ӏуэхур зыӏутыр. Пщыхьэщхьэм жэмыкуэ ищӏ шху щӏигъури, къысхуэгъэгъу къыбжиӏэжащ Локъан, жыӏи, мыр хьыи ет а дадэм, жери иригъэхьащ. Си гугъэмкӏэ емыкӏу ищӏам и телъхьуращ а къамэ абы иригъэхьар. Сыт Локъан пщафӏэу дадэм дей хьэ иригъэхьар? Сыщыуащ, си гъэсэныгъэм щыуагъэ гуэр хэлъащи, къызгурыӏуэжащ, къысхуэгъэгъу жриӏэу игъэкӏуа а сабийр лӏыжьым де а жэмыкуэмрэ шхумрэ иригъэхьри. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, мыри ауэдуращ. Си къуэм емыкӏу илэжьащи, къысхуэгъэгъу, жиӏэу езым Ар адыгэр адыгэм дей кӏуауэра, а модрейр адыгэр къэзакъым дей, ар тӏэкӏу нэгъуэщӏущ. Дауэду щытми, цӏыхугъэщ ар. Иджыпсту адыгэу зыхыхьам задригъэкӏуми, абы щыгъуэ адыгэм нэгъуэщӏу зищӏыну игу къэкӏынутэкъым, зэрыадыгэу къэнэжынут. Мыр рассказ цӏыкӏунитӏэр щхьэкӏэ жэщ хъуху утепсэлъыхьыну губзыгъэ. Ар ди хабзэ ди дилъщи, щӏэпщӏа мо лӏыжь къэзакъ лӏыжьми фӏыуэ зыхелъагъущӏэми, уей, мы лӏыжь мыр къезгъэхьам пщӏэ хуэщӏын хуей, мы напэншэми, мыр мыпхуэдэу къысищӏами, жери, зы къэмынэ хуигъэгъури, хьэщӏэ къыпища занщӏэу, хьэщӏэ, къеблагъэ хьэщӏэ. Мыбы и шыр, мыбы и шыр мэкъу ефт жиӏэу занщӏэу лӏыжьым къихьэхуа, и пӏэм щысу ихьэхуа лӏыжьым. А гъукӏэр, и къуэр апхуэдизкӏэ ихъума, апхуэдизкӏэ гу Лӏыжьыр щилъэгъуам плъыжь хъуат жи щӏалэр. Гъукӏэр. Гъащӏэ къэзыгъэщӏа лӏыжьым абы и гу лъита хъунщ. Гъукӏэр зэ. Гъукӏэм бгъэдэлъыр сыт? И ӏэщӏагъэмрэ и зэфӏэкӏымрэ а и ӏитӏымкӏэ игъэтэмэмурэ гуащӏэрыпсэууэ мэлажьэ ар. Мэлажьэ, лажьэурэ лэжьэпэху. И дунейр къиухыху, а уадэр хуэӏэтыху. Мафӏэм бгъэдэт Аращи, а гъукӏэм нэгъуэщӏ бын игъэсэн хуейуи и гум къэкӏкъым икӏи къэкӏынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и пщӏэмрэ и нэмысымрэ здынэсыр а уадэмкӏи къигъэлъэгъуауэ дунейм тетщ ар. Мэлажьэ ар, лэжьакӏуэр ар. Нобэ хуэдэкъым гъукӏэм и ӏуэхур, гъукӏэр къуажэм псэуэ яӏута. Гъукӏэм и мэкъур къуажэм ягъэхьэзыру щыта щӏымахуэм и ӏэщым иригъэшхын мэкъур, и пхъэгъэсыныр. Апхуэдизкӏэ ар кӏыщым къыщӏэкӏыну хущӏыхьэкъыми. Аращи, къуипщӏ иӏэу щытми, а къуипщӏым зы дыгъуакӏуэ, зы шыдыгъу мыуэдэ, мыуэдэ къыхэкӏарэт, абы и гум къэкӏынукъым. Абы ауэдэ къыхэкӏауэ щытми яхуидэнукъым. Мис мы хъыбарым къабзэ дыдэу къегъэлъагъуэ ар. Шыр шэжи, зейм ӏэрыгъэхьэж, жери. Абы и закъуэкъым ар, а хъыбарым абдей къигъэлъагъуэр. Къуэм и адэм фӏэлӏыкӏ хуиӏэ, нэмыс хуиӏэ, хабзэшхуэ а унагъуэм зэрыщызекӏуэр. Мы дунейм утетыхукӏэ урипэгэну а зэдэзэкъуэм я зэхуакум дэлъ пщӏэ нэмысыр, адыгагъэр. Аращи, унафэ хуещӏ. Шыр ишэжыр иджыри абы къелынт-тӏэ, уи пащӏэр упс, жери аргуэру хупегъэувэ абы, аргуэру хухелъхьэ. Укӏуэн ипэкӏэ уи пащӏэр упс. Уи пащӏэр упс, сыарэзыӏым зэ уи фащэмкӏэ, жери. Итӏани зы псалъэ закъуэ адэм и лъэныкъуэкӏэ а къуэм къыфӏигъэкӏым. И пащӏэри еупсри къызэмылыну ӏуэхум ар щышынэкъым ажалым, ар зыщышынэр и лӏыгъэ ищӏар здынэсыр ищӏэжу щытщ. Мо къэзакъхэм къыхужаӏа дыдэра? Мыр е делэ дыдэ гурыӏуэ, мыбы и ӏуэхур дауэ? Мы шыр идыгъуу хьэ къишэжа? Абы абы ириукӏытура? Укӏытэ, укӏытэ. Екӏуу ежьэжамэ, абы я пащхьэм ихуэнутэкъым ар. Укӏытэнутэкъым, ящыукӏытэжынутэкъым екӏуу Ар ежьэжамэ. дыдэми хэта къалэм А къамэр мыхъуамэ, иджыри. Апхуэдэу иутӏыпщыжынут, арщхьэкӏэ къамэр ещын Нтӏэ, хуейщи. къамэр мыхъуамэ, итӏани и адэм и унафэр къуэм зэригъэзащӏэр мис абдей къегъэлъагъуэ Лӏыжь псори аргуэру. зэзыхуигъэхъуат ауэрэ. Ар екӏуу ежьэжакъым. Си адэжьым сыт жиӏэн, мыр зыхихыжмэ, жери а къамэр зэрыӏэригъэхьэжынур ищӏу и кӏэм нэсу кӏуащ, сытми хьэлэмэту япэщӏэта, къыжеӏэ хъыбарым абдей а Бориси жиӏауэ а сэшхуэмкӏэ къиупщӏэтэну къызэрыщӏэжар. Абдей и къарури гъукӏэм и къуэм и къарур здынэсри болъагъу. Мы зы ӏуэхугъуэм гу лъывэзгъэтэну сыхуейт. Тэмэму къызгурымыӏуами сщӏэкъым, ауэ ауэдэу урегъэгупсысыр мыбы уздеджэм. Къилъэгъуа шы щӏалэм имыӏар къишу къызэрыкӏуэжар и адэм. Къилъэгъуащи, япэу зыщӏэупщӏэр сыт? Щӏалэр уэркъ щауэ ухъуауэра, жи. Жэуап кърет теухуауэ уэркъ щауэ зэрымыхъуар, ну, гурыӏуэгъуэщ, зэрыуэркъ щауэр. Нтӏэ, нтӏэ. Итӏанэ, ӏэбжьанэ фӏейуэ упсэуну уи гугъэура атӏэ жыхуиӏэ щӏыкӏэу аргуэрыжьу ар дыщӏегъуж. Модэу урегъэгупсысыр, шыр къэзыдыгъунур е уэркъщ, Е ӏэбжьанэфӏеягъэм хэпсэукӏыну хуей цӏыхущ, тӏум язщ. Ауэ уэркъыр ӏэбжьанэфӏеягъэм хэпсэукӏыу къыжиӏэкъым. Къэзыдыгъуфыну. Уэркъым къидыгъуми къидыгъуу зекӏуэ ежьурэ, абы шы табын къахуми, зырыз къахуми, гъунэгъум е къадыгъуу щытаӏымэ. Ара ӏэбжьанэ фӏейр как мис а гъунэгъум ейр къэзыдыгъура? Мобы а къомыр и щхьэ илъа хъун, просто шым ехъуапсэри, занщӏэу кӏуэри шыр къидыгъуа. Абдей лӏыгъэ зрихьа, ауэ лӏыгъэ мо уэркъ лӏыгъэмрэ абырэ зытехуэкъым. Арати, ӏэбжьанэ фӏей щӏыжиӏар ара, уи гъунэгъум уедыгъужащ жыхуиӏэ щӏыкӏэу. Зекӏуэ ежьэ ежьу щыта уэркъхэм Сыт щыгъуи нэхъыжьхэм къаӏуатэу щыта хъыбарым къыхощ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ. Уэркъыр дыгъуэрабзэкъым, уэркъыр лӏыгъэ лэжьыгъэ. Зекӏуэ кӏуэурэ. Лӏыгъэ псэзэпылъхьэпӏэкӏэ зыӏэригъэхьэ ӏуэхугъуэ. Сыт щхьэкӏэ Мо кӏахэмкӏэ кӏуауэ шы къэзыхунум и мурадыр жиӏа шыхъуэм. Мы шыр хэт зейр жери? Бэлэтокъуэ жиӏа. Тӏэ, Бэлэтокъуэ хъыбар егъащӏэ жиӏа. Сэ сыдыгулыӏущ, мырат, и шыр схунущ жери. Ар дауэ къыпщыхъурэ? Дэндей занщӏэу къащтэр зекӏуэ ежьат, къадыгъуат, къахуат, къинэмыщӏат. Ар моуэ хъуакӏуэу занщӏэу къыпахыу къэкӏуэжам хуэдэу. Хьэуэ, мыбы жреӏэ, мобы жиӏа мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ. Сэ сыпсэууэ си мэзым чы, си ӏизыншэу щыпаупщӏынукъым, жери. Ар зыхиха мыдрейм. Абы икӏуэдыкӏа адыгэ куэд а лӏыгъэ ӏуэху зэгъэпщэныгъэ. Аращи, кӏуащ, шыр къихунущ, И лӏыгъэр дапхуэдиз зэрыхъуэр, жери щӏэупщӏа мо пщы шыр зейр. Цӏыхуитхумэ цӏыхуитху жиӏа, пщӏымэ нэрыбгипщӏ мэхъу жиӏа, шууипщӏ мэхъу жиӏа. Арати, шууипщӏ хъууэ къыдэкӏа. Апхуэдэурэщ. зэрызэӏэрагъэхьэу щытар пщы лъэпкъхэм, уэркъхэм дэ дызыхурагъэджар Советым и зэманым пщыжь уэркъыжь ар жаӏэурэ ар зэрыщӏатӏэн, зэрагъэпудын. Щиифу къагъэлъэгъуа. Ауэ апхуэдэу щытакъым ӏуэхугъуэр. Мобыи цӏыху лей къыхуэщтэнут и къуажэ щыдэсыжкӏэ, пэжа? Мис а зэхуэдэу зэзэуэн хуэдэу, езауэри къытриха, къизэуа шыр, къихуа. А иджы апхуэдабзэу уэркъымрэ пщымрэ зыдэс къуажэ абы чы щыпрагъэупщӏынутэкъым нэгъуэщӏ къакӏуэу, пэжщ. Нэгъуэщӏым унафэ щрагъэщӏынутэкъым. Цӏыху тхьэмыщкӏэ сыт щӏамыӏар адыгэм? Яӏакъым сыт щхьэкӏэ жыпӏэм а уэркъыр и ныбэ изу шхэуэ зигъэукӏуриижынутэкъым, зыгуэр мэжалӏэу и къуажэм дэсу. Мис апхуэдэу апхуэдэ псэукӏэм тета адыгэр бжьэм хуэдэу псэуа, лар зышхэжу. Мо цӏыхури ягъэукӏытэфт абы, а лъхукъуэлӏри адрейри ягъэукӏытэфт, зэпӏэзэрыту зэрыщытын зрахыу хъурт, дауикӏ, ар цӏыхум къыпхуидэну. Иджысту зы теплъэгъуэ-теплъэгъуэрэ щытщ адыгэ уанэри. Уэркъ уанэр зыми ещхь, уэркъ уанэр мо зы тӏэкӏу хъуура. Уэркъ щауэ ӏэгъур-лъэгъурым и куэ псыгъуэхэр зыдэхуэн. Уанэ хъуура уанэ лъэгу жыхуаӏэр, уанэ пхъафэкӏэ зэджэ адыгэ уанэ. Тестэкъым уанэм тет, уанэгум итт ахъумэ, куэпкъкӏэ дэту. Ар Лъэрыгъым иту лъэр зыӏыгъ. Мыбдей, мыбдей щыткъым а ӏуэхугъуэр. Абы куэдым урегъэгупсыс, ауэ занщӏэу пщыжь уэркъыжь ар жыпӏэу Нобэр къыздэсым-тӏэ а пщыжь уэркъыжькӏэ совет властыр зэджа зы мо зы зы темыуцӏапӏэу жытӏынщ тӏэкӏу псалъэ къытхухэмыхами сэ сщӏэрэ, ауэ зыфӏэмыкӏуэду уэркъ щауэ нобэ щыӏэхэр ноби къыхэпхыну щытщ жыжьэу уздэплъэм, я щытыкӏэкӏэ, я ӏэгъурлъэгъурымкӏэ, я псыгъуагъкӏэ, къинэмыщӏкӏэ. Ауэ ахэр гъуэщэнукъым зэикӏ. Гъуэщэнщ мис апхуэдэу хэзэрыхьыжмэ, ахъумэ. Мис апхуэдэу захъумэжащ, апхуэдэу адыгагъэр яхъума. И ныбэ изу шхэтэкъым, къехьэлъэкӏын лъэпкъ яшхакъым. Ауэ егупсыс зекӏуэ ежьам сыт ишхыу щытар? Ауэ зы тӏэкӏу, ауэ зы ӏэгу из. Хьэзырым дей лыгъур кӏапсэ тӏэкӏу илъу. Иджы а лыгъур кӏапсэр ар щхьэж къызэрырихьэкӏщ, ауэ лыр бгъэгъумэ, игъуэ нэсыху бгъэгъумэ, хьэжыгъэ хъууэ бохьэжыф. Сэ ар згъэунэхуауэ сощӏэ. Сэ сытепсэлъыхьын ипэкӏэ сфӏэфӏщ ахэм тӏэкӏу срикӏуэну япэ щӏыкӏэ. Иджы щӏэп жылэ. Щхьэ куцӏ лъынтхуэхэм и нэхъыфӏ дыдэ хущхъуагъэ теухуауэ, лъы, лъы зегъэкӏуэным теухуауэ, лъыгъэ, а ӏуэхугъуэхэр здэзекӏуэ лъынтхуэхэр гъэкъэбзэным теухуауэ. Щӏэп жылэ. Щӏэп жылэ игъащӏэм адыгэм яшхыу щыта ягъэлыгъуурэ. Иджы шыпсыранэ жылэ. Ари апхуэдэ къэпщ, итӏанэ фӏарий тхьэмпэм и жылэ. Ари апхуэдэ къэпщ, итӏанэ ху гъэлыгъуа. Ар зэхыхьэжауэ мыбы мы ди щӏыпӏэхэм къыщокӏ удз хьэлэмэтхэр, мис апхуэдэ къару къозытын, узымыгъэмэжэлӏэн, жаныгъэ къозытын. Удз лъабжьэ гъэгъуауэ ар абы хыхьэжыжауэ, мис а а ӏуэхугъуэ хьэжыгъэр Яӏыгът, хьэкъурт яӏыгът. Хьэкъуртри сыт къызыхэхар хьэ гъэлыгъуа хьэжыжауэра хьэкъурткӏэ зэджэр. Иужькӏэ нартыхур къэсри, нартыхур адыгэм къаӏэрыхьа нэужькӏэ, абы нэхъ дагъэ щӏэлъщ, нэхъ езэгъ хъуа, нэхъ я ӏуэхур нэхъ ӏэджэкӏэ нэхъыфӏ хъуа, нартыхур къэкӏуа нэужькӏэ. Нартыхур къызэрыжаӏэмкӏэ епщыкӏутхуанэ лӏэщӏыгъуэ, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэхэращ къыщысар. Хьэкъуртыр ноби къытенэжа, а и цӏэр къытенэжа а псалъэр. Аращи, мис а мащӏэ тӏэкӏура яшхыу щытар. А мащӏэ тӏэкӏум Фӏэкӏа зымышхыу апхуэдиз лэжьыгъэ зылэжь уэркъыр быдэу хэти и фӏэщ зэрыхъун ар цӏыхум еплъыну дэ. И и бырыпх лалэти, морти, щхьэ дригъэлъэфӏэхати, къимыпсэлъын гуэр къипсэлъати, ар зэи абы едэуэнутэкъым, еплъынутэкъым. Занщӏэу иужьыгунут ар абы. Ауэдэу щыт цӏыхум, ауэдэу уанэгум иту Къэхъу цӏыхум, псэу цӏыхум абы уздигъэгушыӏэнукъым, уи бырыпх лали идэнукъым. Мис ауэдэ псэукӏэ яӏа абы. Адыгэхэм ди гупсысэкӏэмрэ ди зэхэтыкӏэмрэ къекӏу-къемыкӏу, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ зыкъом къыбгурегъаӏуэ пщӏэрэ мы ӏуэтэж кӏэщӏ цӏыкӏум, ауэ къэзакъхэм я лъэныкъуэкӏэ дывгъаплъэт, кхъа. Къэзакъхэм зыгуэрэ я зэхэтыкӏэ, я гупсысэкӏэ теухуауэ абыи зыгуэрэ къыхощри, сыт хуэдэ къэзакъхэр? Мы щӏалэм къидыгъуа шыр зей лӏыжьым фӏэкӏа хэмыту щытмэ, абы хабзэ абдеж зэрыщекӏуэкӏыр къегъэлъагъуэ, зэрыунагъуэ зытетыр къегъэлъагъуэ, пщӏэ нэмыс хьэщӏэм хуищӏыну зэрыфӏэфӏыр къегъэлъагъуэ. Модей къадэпсэу хъуа нэужькӏэ хабзэ куэди къащта хъунщ, абы я хабзэ куэд дэри къэтщтагъэн. Ауэ цӏыхугъэ зыбгъэдэлъ, цӏыхугу къабзэ зыкӏуэцӏылъым абы бгъэдэмытӏысхьэ щӏыкӏи зэрихьэу щытщ а дуней тетыкӏэ тэмэмыр. Мо лӏыжьыр щилъагъум Плъыжьыпсэ хъуащ, жиӏа къызмэ. Нтӏэ, апхуэдиз лӏыгъэ зыхэлъыр. Нтӏэ, апхуэдиз лӏыгъэ зыхэлъыр. Ар плъагъу икӏи мори тӏэкӏу психологие жытӏэнщи, мо лӏыжьми а плъыжь зэрыхъуам зыгуэр къыжриӏэу пӏэрэ? Зыгуэр къыжриӏауэ пӏэрэт? Дауикӏ, шэч хэлъкъым, дауикӏ. Мыр напэншэ дыдэу къыщӏэкӏынкъым иджыри. Укӏытэ зыхэлъщ плъыжь щыхъуакӏэ. Абы щӏалэр гугъу зэрехьу а шыр зэридыгъуа, лӏыгъэ зэрихьу ар зэридыгъуари лъитащ. Абы нэмыщӏыжкӏэ нэхъ лӏыгъэж зэрихьу къэкӏуэжу шыр къызэритыжари ари гу лъитащ. Абы, мес зэрыжытӏащи, а къэкӏуахэми ауэдиз илъэскӏэ мыбдеж щыщыпсэуакӏэскӏэ дэ ди хабзи, ди фащи, мес ди шыри Абыхэм куэд къащта иджысту къапщу щытмэ, мис мыдей дэ ди къалэ дэс урысхэмрэ къапщэмэ, а къэзакъ жыхуэтӏэ модкӏэ щыӏэхэм икӏи модэ Россием щыпсэу урысхэмрэ шурэ лъэсрэ я зэхуакущ. Абы Дэ тӏэкӏу дэщхь хъуащ дэ нэхъ дэщхь хъуа ди цӏыху зыхэсым мыбы я хабзэр жыӏэу зыгуэри дэри къыдощтэ, абыхэми къащтэ. Абы теухуауэ иджыри зы щапхъэ къэсхьынут. Уэ пцӏыхункӏи хъун Анишев Александр жери уэрэджыӏакӏуэ щӏалэ цӏыкӏу. Сабийуи куэдрэ утыку къихьащ ар. Хуеджа Ростов щеджа. Иджы гуп хэту уэрэд жаӏэу къэралым хэлажьэу мэлажьэ. Иджы ар а Ростовым щӏэтӏысхьауэ адэ-анэ зэхуэс щыӏэу Мыбы и адэ-анэри кӏуауэ щыхэтым, псалъэмакъхэр зэфӏэкӏа нэужькӏэ къыдэупщӏаш, жи, и анэм жиӏэжурат. Фи щӏалэ цӏыкӏум и гъэсэкӏэр зыми ещхькъым, къызыхэкӏар сыту пӏэрэ? Сыт емыщхьу нэхъ лейуэ зэрыщытыр? Егъэджакӏуэ къыщӏыхьамэ, егъэджакӏуэр мытӏысауэ езыр тӏыскъым, адрейхэм псоми зрадзых. Хъыджэбз цӏыкӏухэм щысхьу, пщӏэ яхуищӏу ябгъэдэтщ. Уепсалъэмэ, дахэ цӏыкӏу и напӏэр едзыхауэ къодаӏуэ, жыпӏэр зэпиуд. Сытми кърабжэкӏа а щытыкӏэхэр. Жэуапу иритыжар, дэ адыгэм дадопсэури, адыгэ хабзэм тету ди быныр дгъэсащи, адрейхэм щӏемыщхьыр ара, Бахъсэн дэсщ езыхэр. Хэт дэтхэнэ лъэпкъым щыщу щымытами, пщӏэ зыхуэщӏыпхъэу укъалъытамэ, Адрей лъэпкъым щыщми пщӏэ къыпхуищӏыну. Ауэдэ дыдэу уэри пщӏэ хуэщӏыпхъэу къэплъытамэ, нэмыщӏ лъэпкъым щыщми хуэпщӏыну. Мис ари зы фӏагъщ мы тхыгъэм къыхэщ и ӏуэху теухуауэ. А гъукӏэ лӏыжьым хуэдэ дадэ, абы и къуэм хуэдэ бын нобэрей унагъуэм ису, хуэдэ жысӏэнкъым. Ещхьу зэхущытыкӏэ яӏэу фи нэгу къыщӏыхьэрэ? Пщӏэ нэмыс Адэ-анэмрэ бынымрэ яку илъыныр зыщӏыпӏи кӏуакъым. Мыбы гъэсэныгъэм теухуауэ куэдӏи телевизорми кърах. Модкӏэ мо зыхэт лъэпкъхэр адэкӏэ-мыкӏэ иджысту нэхъ жыжьэ ежьу хъуа цӏыхухэр. Модкӏэ Россием дэри хэбгъэзыхьым хамэ къэрал кӏуэу икӏи абы я зэхэтыкӏэри ялъагъури. Ар нэхъ яфӏэтыншмэ, нэхъ ухэпсэукӏыфыну, сытыну нэхъ Тыншым нэхъ фӏэтыншмэ, тегъэщӏа ар дыхъунщ. хабзэр пӏыгъыну къапщу щытмэ, тыншкъым, ауэ уесауэ щытмэ, тыншу зыбохьэ, ауэ уемысамэ, модрейр нэхъ яфӏэтыншыр къащтэну. Тынш дыдэу дунейм утезгъэтыр а хабзэращ, ауэ егъэщӏэн хуейщ. Щыцӏыкӏум дей сабийр адыгэ гупсысэкӏэ иӏэн хуей. Сыт хуэдэ А лъэпкъ гупсысэкӏэра псом сыт хуэдэ нэхъыщхьэр. лъэпкъ къыхэкӏауэ щыту щытмэ, езым и лъэпкъым и гупсысэкӏэ сабийм иӏэн хуей. Цӏыкӏу щӏыкӏэ а гупсысэкӏэ зи гугъу пщӏыр сабийм пхуэмылъхьауэ щытмэ упыкӏащ жыпӏэрэ хьэмэрэ иужькӏэ къебгъэгъэзэж, бгъэзэкӏуэж хъуну ӏуэхугъуэу щытар? Зэи гувакъым ар Зэи къапщу щытмэ, гувакъым. ауэ Ещхь мыхъужыну ар, ещхь. и Ещхь хъужынукъэ, гупсысэр Борис? и гупсысэр здэщыӏэр и купщӏэр фӏэкӏуэдыну цӏыхум. Фӏокӏуэд. Цӏыху къэсыхункӏэ адэ-анэ къилъхуа. Адэ-анэ къэзылъхуам яӏыгъа, зэрахьа хабзэ, бзэ, щыгъын, щытыкӏэ, ерыскъы Зепхьэну ухуитщи, ухуитым и мызакъуэу уи къалэну щытын хуей, уи къалэнщ икӏи зепхьэн хуей, сабийр гъэсэн хуей. Тхыгъэмкӏэ къэдгъэзэжынщи, а щӏалэм и адэм и фащэр зрихьу щымытамэ, абы зрихьа бзэ хабзэр ӏурымылъамэ, Едэӏуэнутэкъым ар абы. Нобэ сыт хуэдиз ӏуэху ди жагъуэ зэрыхъунщи дызрихьэлӏэр, и анэр ягъэкъуаншэу, и адэр ягъэкъуаншэу, ар яфӏэмытэмэму, дапхуэдиз нобэ узрихьэлӏэр урохьэлӏэ абы. Еу, Мухьэмэд, ар къызыхэкӏыр, мыбы и адэр пэж дыдэу пщӏэ зыхуэщӏыпхъэ цӏыхуу зэрыщытыр къыхощыр. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, уэ къэплъхуар къодэӏуэн щхьа уэ пщӏэ пхуэфащэу къилъытэу щытын хуейщ. Араӏэ ӏуэхур зэрыщытыр? Плъагъурэ иджы а япэм екӏуэкӏа сытхьэм, конечно, ахэр цӏыхум ящӏэни хуейщ, ауэ абы уже къэбгъэзэжыфыну. Зэманым декӏуэкӏыр лӏыфӏщ жаӏэ, пэжу, зэманым зехъуэж, зэманым укъыкӏэрыху, мобыкӏи укъызэплъэкӏыжым, ахэр пщӏэну фӏыщ, ауэ зэ А къигъэзэжыфыну, къэбгъэзэжыфыну жыфӏэр фыщӏэупщӏа чэзу иӏэт дунейм. Чэзурэ макӏуэ. Блэкӏар къозыгъэщтэжын зыгуэру упэщӏэхуэн хуейщ жыпӏэу ара укъызэӏэбэкӏыжын щхьа. Блэкӏар къозыгъэщтэжын зыгуэр урихьэлӏэн хуей. Обязательно. А лӏыжьым гъэсэныгъэ хэлъа, а лӏыжьым, мы гъукӏэм, итӏанэ лъагъуныгъэ щыхэлъар. Иджыпсту лъагъуныгъэ фӏэкӏа гъэсэныгъэм куэд куэд иратыж. Лъагъуныгъэ. Зэхъуэкӏа хъуащ. Ауэ мис дэ фӏыуэ Нобэ, тлъагъун хуей. нобэ еужьу зэрылъагъуж фӏэкӏа пщӏэкъым. Школым си сабий. Адэ-анэмрэ бынымрэ ди жагъуэ зэрыхъущи, дэ Дыхуэкӏуэу абы, абы хуэсакъын хуейуэ щытщ. Адэ-анэм апхуэдэ дыдэу быным зыдрагъэхьэхын хуейуэ щытщ. Уей дахьэхым. Мы псор къыздежьэжауэ мы къомым и гугъу щӏэтщӏым и щхьэусыгъуэр адэ-анэмрэ бынымрэ яку дэлъын хуей пщӏэ и ӏуэху теухуауэ, бгъэкъуаншэ хъунур фэ жыфӏэ теухуауэ къызэрыщӏэкӏымкӏэ быным нэхъыжьыра? Ара? Мыдрейм ебгъащӏэр ищӏэну. Мыдрейм ебгъащӏэр ищӏэнура? Ауэ щыхъукӏэ, нобэ зыгуэрым дыхуэкӏуауэ щытми, а къытщӏэхъуэм къызэрамыщтам теухуауэ ахэр дгъэкъуэншэнукъым, дгъэкъуэншэнур нэхъыжьхэра. Ара ӏуэхур зэрыщытыр? Уэлэхьи, ара. Нэхъыжьым и дей закъуэкъым ар. Нэхъыжьым и дей закъуэкъым. Бынри къызэплъэкӏыу зэ Къызыщӏэкӏ унэр зыхуэдэр ищӏэжу, е и адэ-анэм я нэмыс хэлъамрэ я хабзэмрэ зыхуэдэр ищӏэжу, и адыгагъэр зыхуэдэр ищӏэжу щытын хуей, гупсысэн хуейт ар. Нэхъыщӏэм зыгуэр къыгурымыӏуэмэ, къыгурымыӏуэм теухуауэ гу лъигъэтэн хуейуэра? Ӏэмал Ара имыӏэу, нэхъыжьым и къалэн ӏэмал имыӏэу. Араӏэ? Зэгъунэгъу хъу хъунукъым сабиймрэ балигъымрэ. Зэгъунэгъу хъу хъунукъым жыпӏа сабиймрэ балигъымрэ. Зэсэӏуэ хъунукъым. Абы къибгъэкӏыр. Ебгъэлей хъунукъым. Абы, абы къизгъэкӏри кӏэщӏу къыжысӏэн. Иджы цӏыхухъу зыхыбл дыщытщ зэгъунэгъуу хьэблэм дей, псалъэм и хьэтыркӏэ. Сабийхэр школым макӏуэ. Щӏалэ цӏыкӏуи хъыджэбз цӏыкӏуи. Иджы а школым кӏуэ сабийр Къыпхэзэрыхьу псоми сэлам къуахын хуей мэхъу. Дэ ди ныбжьым, ди зэманым апхуэдэ щыӏакъым. Тынш ӏейт. Уи щхьэр щӏэгуауэ ублэкӏти, ублэкӏт, уи ӏуэху бощӏэж. А мо нэхъыжьым узбгъэдыхьу сэлам щхьэ къызомыхрэ жиӏэмэ, епхынт. Ауэ абы уэ уи ӏуэхур ящӏэ. Сэ нобэ сощӏэ а сабий школым кӏуэм и ӏуэхур. Сыт щӏэзмыщӏэр? Фӏы дыдэу сощӏэ. Ущӏызыхэзэрыхьын щыӏэкъым. Ӏуэху уиӏэ нэхъыжьу къоджэн, пэж. Жэт мобы кӏуэи мыр жеӏэт е мыр къэхьыт. А жэм теухуауэ нобэ хьэуэрыкӏуэр мэлажьэри, лъэс урамым тетыжкъым щӏагъуэ. Мыра хьэуэрыкӏуэр? Ара хьэуэрыкӏуэр. Лъэс щӏагъуэ урамым тетыжкъым сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы унэм йопсэлъыкӏ, адрей унэм мэпсалъэри, мыпхуэдэ уиӏэ жери йоупщӏри, иӏэм иӏэ. Иӏэмэ кӏуэн кърихын. Сынэкӏуэнущи. Зы блын фӏэкӏ зимызэхуакум звонить зыхуащӏ. Иджы мис а ӏуэхум къихьыр сыт балигъымрэ сабиймрэ зэсэмэ, я пщӏэ нэмысри апхуэдабзэу я фӏэлӏыкӏри абы докӏуэд ар. Куэд мащӏэми абдей къыщыщӏедзэ ар. Есэн жыхуэпӏэм къибгъэкӏыр уи ныбжьэгъу цӏыкӏум хуэдэу узыхущыт Нтӏэ, сыт щыгъуи, сыт щыгъуи узыкӏэрыӏуауэ щытын хуейкъым, узыхэзэрыхьын хуейкъым. Нэхъыщӏэм и ӏуэхур нэхъыщӏэу щытын хуей, нэхъыжьым и ӏуэхур нэхъыжьу щытын хуей. Бзылъхугъэм и ӏуэхур бзылъхугъэм и ӏуэхущ, цӏыхухъум и ӏуэхур цӏыхухъум и ӏуэхущ. Албэч дытопсэлъыхь нобэ, пэжэ. Албэч екъуу мэзым щӏыхьэжакъым, а и къэрэ Шы къарэ лъакъуэхум шэсу, мо хуарэр кӏэрыщӏауэ, я хуарэм шэсу щӏэпхъуэжакъым ар. Ар къыхуэна лъэпкъым. Лъэпкъым дэпсэууэ, гуащӏэрыпсэууэ зэрыщытын хуейр къыгурыӏуэу къыхуэна лъэпкъым. Абы ищӏ ещӏэ, нэхъыжьым хуэщӏын хуей пщӏэри, нэхъыщӏэм хуэщӏын хуейри. Нэхъыщӏэри хуей пщӏэ апхуэдабзэу. Иджы хъухэну щытмэ, къыдэплъ къыдэдаӏуэ дэтхэнэ зыми зыхалъхьэн, зыхамылъхьэн и ӏуэху теухуауэ ар щхьэхуэщ, ауэ мы тхыгъэм зыщыбгъэгъупщэ мыхъуну, пхэлъыпхъэу, пщӏапхъэу, узэрыщытыпхъэ и ӏуэху теухуауэ мис мыр хэлъ, мис мыр хэлъ, мыр хэлъ, мыр хэлъ жыхуэтӏэу къызэщӏэткъуэж щӏыкӏэу Къедвгъэбжэкӏ, кхъыӏэ. Сыт мыбы хэлъыр апхуэдэу нобэ тщӏэжын хуейуэ, нобэ тлъытэн хуейуэ, тщыгъупщэнкӏэ ӏэмал зимыӏэ ӏуэхугъуэу сыт къыхэщрэ? Нэхъыжьым и дей къыщыщӏэддзэнщи. Мис мы Албэчрэ и адэ гъукӏэмрэ я Албэч едэӏуа, адрейм зэредэӏуар, ар псом и щхьэ дыдэу мыуэду сэ сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ согъэув. Нэхъыжьым, нэхъыжьым едэӏуэн хуей. Быныр адэ-анэм едаӏуэу щытмэ, мэшалыхь хъунура, хъуэпсэгъуэ хъунура. Албэчым зы псалъэ жимыӏэу кӏуэри, унагъуэ зимыӏэ щӏалэшхуэр фӏыуэ кӏуэцӏикъухьщ, ми уи пащӏэри псори едаӏуэри кӏуэри зыкъэнар абы емыдэӏуауэ щытам а шым текӏуэдэнкӏэрэ хъунт а щӏалэр. Зэгурыӏуэныгъэ илъын хуейуэра. Нэхъыщӏэмрэ нэхъыжьымрэ зэгурыӏуэу щытын хуейуэра. Нэхъыжьым жиӏам нэхъыщӏэр едаӏуэмэ, псори хъунут тэмэм. Нэхъыщӏэмрэ нэхъыжьымрэ я зэхущытыкӏэ теухуауэ мы тхыгъэр щапхъэщ. Иджыри сыткӏэ щапхъэ, иджыри сыт къыхэбгъэщ хъуну хэлъ мыбы? Тщыгъупщэ мыхъуну, тхэлъын Лъапӏэ хуейуэ. дыдэу укӏытэ жыхуиӏэ псалъэр хэтщ. Дауэду укӏытэу цӏыхур зэрыбгъэсэнур? Къру закъуэм хэтщ моду. Щӏалэ цӏыкӏу, гъукӏэгъэсэн щӏалэ цӏыкӏу Блутӏыр цӏыху къекӏуалӏэкъым, кӏыщым нэщӏу щӏэтхьэщи, сыт ягъэ кӏын мыбы дыщӏэкӏыжмикӏ, жи, зыгъасэ Хьэкӏашэм жреӏэ. Ауэ Хьэкӏашэм къыжреӏэ, зыгуэркӏэ зыгуэрым и фӏэнащхьэ къутауэ къихьмэ, сыт пщӏэжынур? Ар напэтех хъунуӏэ, жи. Напэтехыр зиӏысыр цӏыкӏу щӏыкӏэ къыгурегъаӏуэ. Укӏытэ, цӏыхум укӏытэ бгъэдэмылъыныр насыпыншагъэшхуэщ. Укӏытэу пхуогъасэ, ауэ елӏэлӏэн хуейщ. Гу лъебгъатэкӏэрэ? Мис апхуэдэурэ ар емыкӏуэ уи напэр текӏаӏэ уэду пщӏэмэ. Е уэ моду пщӏымэ, сэ си напэр текӏаӏэ, хуэгъэсаӏым къысхужаӏэнуӏэ. Щыӏэщ ар сабийм зэрыпкърыплъхьэну ӏэмалхэр. Укӏытэр псом я щхьэщ. Апхуэдиз къару гуащӏэ зыкӏуэцӏылъ, апхуэдиз лъэкӏыныгъэ зиӏэ щӏалэр плъыжь мэхъу. Укӏытэн, ар щӏыжысӏэр, укӏытэныр укъарууншэу, угуащӏэмащӏэураӏым. Напэ уиӏэ, уимыӏэращ зэлъытар. Аращи, напэр зэрылъапӏэр, абы бжьыгъэ техьэ зэрымыхъуныр, Ар хъумэн зэрыхуейр уэ уи напэр уи унагъуэми, уи лъэпкъми, уи къуажэми, уи хьэблэми зэранапэр. Мис ар къыгурыӏуэу щытмэ, зихъумэнущ. Ауэ цӏыкӏу щӏыкӏэ. Гъащӏэм жаӏэ. Е къыпщукӏытэн хуейщ, е къыпщышынэн хуейщ. Е къыпщукӏытэн Цӏыхур. Укӏытэм къигъэувыӏэр шынэм къигъэувыӏэну? Шынэм къигъэувыӏэну. Къигъэувыӏэну? Къигъэувыӏэну. Фӏыуэ. Мобы иджыри Иджыри сыт хэлъ? щӏалэм, щӏалэр си къуэӏэ. Хъарзыну хузэфӏэкӏаӏэ, шы къихуфаӏэ жиӏэу и къуэр япэ иригъэщу щымытхъуу, напэр япэ иригъэщри, иригъэшэжа шыр. Мис ар икӏи ӏуэхум щыщ. Абы уэ уи сабийр пхуэдэ мы дунейм теткъым жыпӏэу абы ущымытхъуу, ӏуэхур Зэрыщытым еплъын хуей, напэ здэщыӏэм еплъын хуей, адэкӏэ узэрыпсэуным яужь уитын хуей. Итӏанэ гъунэгъурэ гъуэншэджрэ жиӏа пасэрейм. Гъунэгъурэ гъуэншэджрэ хьэ жиӏа? Гъуэншэдж хьэху къратураӏым е къратыпураӏым, гъуэншэдж зэӏэпахыураӏым. Япэ дыдэ уи пщӏантӏэ къыдыхьэнур гъунэгъуращи, зыкӏэлъымыкӏуагъэ гуэр ӏууэмэ, абы щӏихъумэн хуейщ ар, уи гъунэгъущи. Ар къыбдэӏэпыкъун хуейщ абыкӏэ. Мис ара ар щӏыжиӏар, уи напэ темыкӏыну жери. Мыбдеж къегъэлъагъуэ уи гъунэгъум хуэдэ Щыӏэкъым, уи гъунэгъум ухуэсакъын хуейщ, жери зэгъунэгъугъэр къагъэлъагъуэ. Къэзакъым и лъэныкъуэкӏи, адыгэм и лъэныкъуэкӏи. А зэгъунэгъугъэр, уи гъунэгъур тыншмэ, утыншыну ныбжькӏэ. Уи гъунэгъур гугъу ехьу дапхуэдэу узэрытыншынур? Къоув упщӏэ пэжэ, тыншыгъуэ щыӏэкъым абы. Цӏыхугъэ гуэр, напэ гуэр щекӏуэкӏыу щытмэ, а уи гъунэгъур гугъу ехьмэ, ӏэмал имыӏэу уэри гугъу уехьыну. Сыткӏэ ар гугъу ехьми, уэ псэкӏэ гугъу уехьыну, псэкӏэ. Цӏыхугъэ убгъэдэлъу щытмэ. Аращи, а зэгъунэгъур Зэрыщытын хуейр, зэрызэрыӏыгъын хуейр, зэдыгъуэжын хуэмейр, пщӏэ-нэмысыр я кум зэрыщызекӏуэн хуейри мы хъыбарым дахэ дыдэу къыхощ тӏуми лъэныкъуэкӏи. Мы адыгэм уэрэд, уэрэдыжь куэди яӏэщ лӏыгъэм, лӏыгъэм теухуауикӏ, зауэм теухуауи гъыбзэ, Тхьэусыхафэхэр ӏэджи щыӏэщ, ауэ нобэ дызытепсэлъыхьар лӏыгъэм теухуащ дэрикӏи, дэри ауэдэ зы уэрэд жытӏын. Япэм уэрэдыжьым ауэ уи зы цӏэ закъуэ къыхэщамэ, абы ар яфӏэтелъыджэу щыта. А къапщэмэ, зэрыуэрэду хуаусауэ ауэдэ лӏы зытхух щыӏура. Абыхэм ящыщщ Сэнджэлей къапщыщтэмэ. Ар епщыкӏуханэ, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм, мис апщыгъуэ псэуа, уэрэд псо а зым щыхуаусакӏэ лӏыгъэ зэрихьауэ апхуэдэщ ар икӏи, нтӏэ мы тхылъ тхыгъэри лӏыгъэм щытеухуакӏэ, дэри лӏыгъэм теухуауэ зы уэрэд жытӏынщ. Сэнджэлейурэ дзэшхуэр зезышэмэ,